Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Duduk ki. Iya, iya, iya. Nala pada siapa kali nala bae. Ke di rumah ni lalang, sesa malli motoro e. Cari cuma pura pernah. Wah, iro melang je. Motoro Honda pa. Na lebbi apa 32, 32 lina. Nah, pada itu na engka ni. Engka ni dia boleh. Ero pa, Pak. 32 juta lina ro motoro e, na motoro Honda, mere adipi. Iya. Iya. Dalam mana nih? Lupa kan. Makana Bang Aja Nadi. Ini mana-mana nih, kalau. Ya. Pangkan itu, ini, itu. Dia lunas kita itu, ini. Iya. Makasih banyak, Pak, ya. Iya, iya. Jadi tongenni malli motor Honda tau, iya. Iya. Jadi tongenni mukes. Sayang, jadi tongenni mukes. Alhamdulillah. Masih mana? Hati-hati ki. Iya. Iya aja. Waalaikumsalam. Selamat siang, salam satu hati, ada bisa kami bantu? Iya, iya, motor, Pak. Silakan. Iya. Oke, oke. Wah, ini baru. Wah, iya. Apa aja mati ini? Apa aja mati ini? Iya. Berapa harganya? Oh, ini sekitar 25 juta, Pak. Ini ada produk baru, Pak. Adiki namanya. Jadi, Adiki. Produk terbaru ini. Ya. Silakan. Ini sudah 150 cc. Sudah itu stop. Sudah pakai rem. Jadi bisa lagi. Ini tempat cek anu. Jadi kelebihannya ini? Oh, jadi ini untuk visornya ini sudah bisa naik turun, Pak. Oh, iya, iya. Tapi ini bisa naik turun. Visornya ya? Iya. Terus dia sudah dilengkapi dengan ejection stop. Dan pada saat berkendara dan kita berhenti secara tiba-tiba, dalam 3 detik itu mesin akan mati, Pak. Jadi otomatis itu lebih hemat, Pak. Itu kelebihannya. Nah, terus yang kedua, dia sudah smart gate. Jadi dia sudah tidak pakai kunci batang lagi, Pak. Dia sudah pakai remote. Oh, remote ya? Iya. Terus ya, jadi Bapak bisa Luas ya, luas. Barang-barang Bapak bisa taruh di sini. Keperluan-keperluan sehari-hari kan bisa pakai. Mantap, Pak Dito. Jadi gimana, Pak, Ibu? Mau yang ini? Ya, bagaimana? Ini nah. Oh, iya. Ya, kami persiapkan unitnya, Ibu, ya. Iya. Nalamua deceng purai kutarima elli gabaku. Iyaro beneku macinna yalliang motoro baru. Dua telluni utangngarangngi, nacaccaina mattili-tili. De'to namelo rekko tania motoro keluarang Honda. Laingngena je. Ais Honda. Laingngena. Honda je. Ko makkuatu talona pa Daya Motor. Ayo kita kemon. Nalamua deceng purai itarima elli gabaku. Iyaro beneku macinna yalliang motoro baru. Onro upoji muro anri, aga mucinnai walliangekki. Dua tellu upitangekki, motoro Honda pale mupoji. 38 juta ellinna, motoro adipi asenna. Nalamua deceng pura itarima elli gabaku. Iyaro beneku macinna yalliang motoro baru. Onro upoji muro anri, aga mucinnai walliangekki. Dua tellu upitangekki, motoro Honda pale mupoji. 38 juta ellinna, motoro adipi asenna. Nalamua deceng purai utarima elli gabaku. Iyaro beneku macinna yalliang motoro baru. Pitteni, pitteni. Iya ko makkoe tu, anu, wajani, wajani, wajani. Wajani, wajani, kes, kes. Ayo, de' ulle kinrang, ya.